Bayasong bonno jibon mistri tei Wanasingsa khatra rok bai kupulung aboni bagui joto janwar rok no sak no sikari jib rok bai banchiri ui tonina bagui juda tomung no samungo funango aboni bagui ang tini norok no funugano emon koyekta jib je sak no banchiri ui tonina bagui onek Wanasingsa tomung no samungo funango. Hello, ani khajani bayasong ang naidi ana Kokborok facts channel norok oro buini selai juda Kokborok facts saiman nai horn lizard mo Wanasingsa haike nukjangnai jib toke yongla tei alien hai ngui tongo haiyada mo lizard besirbag Mexico ni morobumio tei South America o manthogo. Mo lizard onek seler jat jib aboni bagui mo lizard chathaini bagui bo mushroom rok ni bothop no sbai siu tei bothop ni phataro ongkhornai mushroom rok no sikar khlai chao. Mo lizard onek seler eba slow aboni bagui bo kubuni sikari jib rong ni bo chathai klai sakai no ongui thango bat bo sikari jib rok no bo bai hakchalo eba bini gana ni kharina bagui bo onek Wanasingsa samung khlaio. Tei kunu sikari jib bini gana o phaima matro no mo lizard bini mokol bai thui no saroi riwo. Jefru horn lizard bo kunu khatra feel khlaika hinkai no afru bo thui no bini bokrok tei brand of flu khlairia ui mokolo jomirui na habu tei kaisa pressure bai a thui no sikari jib ni sakao sarna start khlaio. Tei abo prai 1.5 meter hakchal jora bo bini mokol bai sikari jib no thui sari mano waisa amti hai khlaina bagui mo lizard bini busakni 30% thui khibina nango but olo a 30% thui mo lizard tesa recovery bo khlai na hawo. Bombardier beetle malaidi mo khatarnak yong bai je Antarctic sara holt walto no mo yong manthogo. Mo kurma bai baksa torna yong kubuni yong bai onek juda ngo tei borok ni khatarnak manui borok ni busago huijak tongo je abo bai borok onek bisakto podartho yakari mano. A bisganang manui ni tungmani prai 100 degree Celsius jora bo ongui mano. Mo beetle ni busago mo bisganang mani no jomirui tonina bagui onek reserve organ tongo je mo organ o borok mo bisakto substance no jomirui toniu tei je furu kunu sikari jib borok ni gana o phaio afuru borok banchina bagui mo bisakto mani no samungo funango. Tei mo bisakto podartho eba bisakto bish onek speed tei thik jagao sikari jib ni busago bo nangui thango tei beetle ni sikari jib rok bo jagao no thui thango aboni bagui sikari jib rok bo borok bai hakchalo chalui tongo. Pebble toad mo yongla ni bumung hai bini tomung bo onek Wanasingsa mo yongla besirbag South America ni Amazon tei Orinoco tima gana ni hapngrogo bisi nukjago mo asuk naithok to nukjagya but mo yongla rok ni tomung nugui jotono mawana jago. Mo yongla ni jotono selai kotor sikari no ungkha tarantula bank mo bank onek speed ono malui manu tei mo yongla asuk speed khe malui maya aboni bagui mo bank no phaima nukkhai no mo yongla bini yakung no phai hapung sakani tolao klaina ni start khlaio borok ni busakni maspesi tei bekreng onek krak ungo aboni bagui amtui khe hatsuk kuchuk sakani klai tongfano borok musafano ungya tei mo yongla rok amti kheno sikari jiw rok bai banchiwi tongo. Bayasong video naima bagui Jotono Hambai video chajak hengke norok like share khlainani tapok baidi tei jotono kaham tong baidi malai finai ktal video o.